La cigale et la fourmi. La cigale, ayant chanté tout l'été, se trouva fort dépourvue quand la bise fut venue. Pas un seul petit morceau de mouche ou de vermisseau. Elle alla crier famine chez la fourmi, sa voisine, la priant de lui prêter quelques grains pour subsister jusqu'à la saison nouvelle. « Je vous paierai, lui dit-elle, avant l'août, foi d'animal, intérêt principal. » La fourmi n'est pas prêteuse. C'est là son moindre défaut. « Que faisiez-vous au temps chaud ?» dit-elle à cette emprunteuse. « Nuit et jour, à tout venant, je chantais, ne vous déplaise. »« Vous chantiez, j'en suis fort aise. »« Eh bien, dansez maintenant. » Jean de La Fontaine. Cigalo de Bergerac, d'après la tirade d'aîné d'Edmond Rostand, écrit par Jacques Mougenot dans La fourmi et la cigale, variation sur un air connu. La fourmi. Quand le bise fut venu, la fourmi se trouva fort dépourvue d'esprit et de réplique. Pas un seul petit morceau de vers ou bien de prose, elle ne put que dire à défaut d'autre chose. Eh bien, dansez maintenant. C'est tout? Eh bien, oui. Cigalo. Dansez maintenant? Non, c'est un peu court, fourmi. Laissez-moi vous prêter quelques grains de folie, qu'il germe un peu d'esprit dans cette pénurie. Et variant le ton, ou mieux, le panachant, je vais vous montrer l'art d'avoir du répondant. Tenez. Injurieux. Je n'ai plus de tomates pour saluer l'aria que vous baritonnâtes. Critique. Tout l'été, c'est un grand maestro, mais l'hiver, il m'agace et il grimace trop. Dithyrambique. Si chacun crie au génie, il finira bientôt dans la cryogénie. Philatélique. Hélas, votre trimbe est joli, mais il ne paiera point le port de mon colis. Pratique. Et cette clé de fa lorsque tu dînes, permet-elle d'ouvrir les boîtes à sardines? Morale. Oui. Qui tout l'été vocalise à grands traits, ne trouve dans l'hiver qu'une note de frais. Ornementale. Jamais de tes superbes treillis, tu n'es venu chez moi pour treiller les lentilles. Flatteur. Pour que tout cuit l'on vous doive un rôti, il faut que vous soyez le grand Pavarotti. Orchestral. Que faut-il vous donner? La baguette, la flûte, la timbale ou le casse-noisette? Proverbial. Rien ne sert de chanter. Concerto. Qu'on joue tard ne vaut pas déjeuner. Concerto. Mélomane. Quelle est cette belle musique? Assurément, c'est la symphonie famélique. Nuancé. Chantez donc un peu plus les gâteaux et mangez-les ensuite. Andante con moto. Laconique. Voilà, fini l'opéra bouffe. Consolateur. Le trémolo qui vous étouffe, quoique peu nourrissant, est toujours émouvant. Philosophe. Vous n'irez pas au restaurant, mais aurez des glaçons dans vos chansons à boire. Enfin, parodiant Rodrigue dans sa gloire, je déjeune, il est vrai, mais assez poumonné, le chanteur n'atteint pas l'ombre d'un déjeuner. Mes paniers à ta voix ne s'en font point remettre, et pour les consommer, veulent des goûts de maître. Voilà pour vous servir les mots qu'on trouve en vrac, quand on s'appelle Cigalo de Bergerac. Et je doute que vous et vos compatriotes ne les eussiez trouvés, car votre unique note, le mi dans votre nom, s'accompagne d'un four, comme un couac à la fin d'un piètre calembour. Eussiez-vous d'ailleurs l'invention sublime qu'il faut pour composer toutes ces folles rimes? Que vous n'en eussiez pas articulé beaucoup, car c'est moi qui les chante avec assez de goût. Vu qu'il vous faudrait être une fourmi ailée pour jamais vous permettre une telle envolée. La girafe et le pivert. Une girafe très hautaine malmenait les animaux de la forêt parce qu'elle était plus grande que les autres. Elle se croyait toujours plus utile et maligne quand un beau jour elle tomba sur une pomme bien rouge cachée tout en haut des branches. Elle se coinça la tête et se trouva bien malheureuse. Mais dans son malheur, elle était un peu chanceuse car un petit pivert vivait dans les coins. Malgré toutes les choses pas très glorieuses dites sur celui-ci, le pivert décida de l'aider. Avec son bec pointu, il sortira la girafe de cette situation bien périlleuse. Comme quoi, les grands, eux aussi, ont besoin parfois de l'aide des plus petits, car dans ce monde, on a besoin de tout le monde. Le rat de ville et le rat des champs. Autrefois, le rat des villes invita le rat des champs d'une façon fort civile à des reliefs d'ortolans. Sur un tapis de Turquie, le couvert se trouva mis. Je laisse à penser la vie que firent ces deux amis.
Le régal fut fort honnête. Rien ne manquait au festin, mais quelqu'un troubla la fête pendant qu'ils étaient en train. À la porte de la salle, ils entendirent du bruit. Le rat de la ville détale, son camarade le suit. Le bruit cesse, on se retire. Rat en campagne aussitôt et le citadin de dire « Achevons tout notre euro !»« C'est assez, dit le rustique, demain vous viendrez chez moi. Ce n'est pas que je me pique de tous vos festins de roi. Mais rien ne vient m'interrompre, je mange tout à loisir. Adieu donc, fille du plaisir que la crainte peut corrompre. Le rat de ville et le rat des champs de Jean de La Fontaine. La fourmi, la cigale ayant chanté tout l'été se trouva fort dépourvue quand la vie fut venue. Pas un seul petit morceau de mouche ou de vermisseau. Elle alla crier famine chez la faune sa voisine. La priante lui prêtait quelques grains pour subsister jusqu'à la saison nouvelle. Je vous paierai, lui dit-elle, avant l'autre fois d'animal, intérêt et principal. La fourmi n'est pas prêteuse, c'est là son moindre défaut. Que faisiez-vous au temps chaud, dit-elle à cette emprunteuse. Nuit et jour à tout venant, je chantais, ne vous déplaise. Vous chantiez? J'en suis fort aise. Eh bien, dansez maintenant. Le lion et le rat. Il faut autant qu'on peut obliger tout le monde. On a souvent besoin d'un plus petit que soi. Entre les pattes d'un lion, un rat sorti de terre assez à l'étourdi. Le roi des animaux, en cette occasion, montra ce qu'il était et lui donna la vie. Ce bienfait ne fut pas perdu. Quelqu'un n'aurait-il jamais cru qu'un lion d'un rat eût affaire? Il advint qu'au sortir des forêts, le lion fut pris dans des rets, dont ses rugissements ne le purent défaire. Sire rat accourut et fit tant par ses dents qu'une maille rongée emporta tout l'ouvrage. Patience et longueur de temps font plus que force ni que rage. Jean de La Fontaine, 1668. Je voudrais aujourd'hui écrire de beaux vers, ainsi que j'en lisais quand j'étais à l'école. Ça me mettait parfois les rêves à l'envers. Il est aussi possible que je sois un peu folle. Mais compter tous ces mots accouplés, ces syllabes, me paraît un travail fastidieux de fourmi. J'y perdrais mon latin, mon chinois, mon arabe et même le sommeil, mon serviable ami. J'écrirai donc comme je parle et puis tant pis. Si quelque gramme aérien surgit de sa pénombre, voulant me condamner avec hargne et dépit, il est une autre science où je puis le confondre. Le corbeau et le renard. Maître corbeau sur un arbre perché tenait en son bec un fromage. Maître renard, par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce langage. Eh, bonjour, monsieur du corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des hôtes de ces bois. À ces mots, le corbeau ne se sent pas de joie, et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec, laissant tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit « Mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur fait dépend de celui qui écoute. Cette leçon est bien un fromage, sans doute. » Le corbeau, honteux et confus, jura, mais un peu tard, que l'on n'y prendrait plus. Voilà, écoutez.
Le corbeau et le renard. Maître corbeau, sur un arbre perché, tenait dans son bec un fromage. Maître renard, par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce langage. Eh, bonjour, monsieur du corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des hôtes de ces bois. À ces mots, le corbeau ne se sent pas de joie. Et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec, laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit « Mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage. » Sans doute, le corbeau, honteux et confus, jura, mais un peu tard, qu'on ne l'y prendrait plus. Jean de La Fontaine. La cigale ayant chanté tout l'été se trouva fort dépourvue quand la bise fut venue. Pas un seul petit morceau de mouche ou de vermisseau. Elle alla crier famille chez la fourmi sérénissime, la couleur de brider, quelques grands poursuivent existaient jusqu'à la saison nouvelle. Je vous paierai, dit-elle, en route, foi d'animal, intérêt principal. La fourmi n'est pas prêteuse, c'est là son moindre défaut. Que faisiez-vous autant chaud, dit-elle à cette emprunteuse. Nuit et jour, à tout venant, je chantais, ne vous déplaise. Vous chantiez, j'en suis fort aise. Eh bien, dansez maintenant. Les voleurs et l'âne de Jean de La Fontaine. Pour un âne enlevé, deux voleurs se battaient. L'un voulait le garder, l'autre voulait le vendre. Tandis que coup de poing trottait, et que nos champions songeaient à se défendre, arrive un troisième larron, qui saisit maître Aliboron. L'âne, c'est quelquefois une pauvre province. Les voleurs sont tel ou tel prince, comme le Transylvain, le Turc et le Hongrois. Au lieu de deux, j'en ai rencontré trois. Il est assez de cette marchandise. De nul d'eux n'est souvent la province conquise. Un quart voleur sur 20 qui les accorde net en se saisissant de baudets. Le renard et le bouc. Capitaine Renard allait de compagnie avec son ami Bouc, des plus hauts encornés. Celui-ci ne voyait pas plus loin que son nez. L'autre était passé maître en frais de tromperie. La soif les obligea de descendre en puits. Là, chacun d'eux se désaltère, après qu'abondamment, tous deux en eurent pris. Le renard dit au bouc : « Que ferons-nous, compère ? Ce n'est pas tout de boire. Il faut sortir d'ici. Lève tes pieds en haut et tes cornes aussi. Mets-les contre le mur. Le long de ton échine, je grimperai premièrement, puis sur tes cornes m'élevant, à l'aide de cette machine, de ce lieu je sortirai. Après quoi je t'en tirerai. Par ma barbe, dit l'autre, il est bon et je loue les gens bien sensés comme toi. Je n'aurai jamais qu'en à moi trouvé ce secret, je l'avoue. Jean de La Fontaine. Bonjour. Bonjour. À l'occasion du printemps des poètes, nous allons vous réciter une fable de La Fontaine revisitée version mauricienne. Serin et Lycien. Serin et Lycien. Net Serin, le sauvetit un marin, et tini dans ce bec un bout de sifflet. Maître Lycien passe au lodé s'asseoir, puis commence cause exo la proie. Eh, bonjour, maître Serin. Qui ou zoli zodi, qui ou mari cocasse, sans cause menti, si ou tant zoli qui tant zone, ou capable s'en marie bien. L'eau se causait, Serin là façon tili top top, et que pour monter ce belle la voix, il ouvrait ce grand la gueule, et que une laisse tombe ce bout de sifflet. Maître Lycien capli et dit Serin là. Mon bon monsieur, avant qui touche la terre et que ça c'est vive au dimanche qui écoute lui. Laissons la vol bien un bout de sifflet, non mon camarade. Serin là fin honté, exiré, mais un tigitor qui personne pour m'ailler encore. Merci!